Merhaba hanımlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceki videomda göstermiş olduğum çam filizlerinin hem çayını hem de şurubunu yapacağız. Şimdi çam filizlerinin birazını demlemek için çaydanlığıma ayırıyorum. Diğer kalanlarını da ince ince doğrayacağım. Dilerseniz siz daha fazla yaparsanız tabii ki bunu blenderdan da geçirebilirsiniz. Böyle daha ince olsun. Ben az miktarda yapacağım için sadece bıçakla dilimlemeyi tercih ettim. Bu yaptığımız karışımı bir gece dolapta bekletirsek daha güzel yararını görebiliriz. Yalnız uyarmak istediğim bir şey var. Kronik hastalığı olan arkadaşlarınız varsa bunlar doktoruna danışmadan bunu tüketmesinler. Çünkü ne olur ne olmaz. Hani yarar vereyim derken zarar vermek istemem. O yüzden doktorunuza danışın, ona göre uygulayın. Evet, şimdi bu karışımın üzerine bir tatlı kaşığı bal ilave edeceğiz ve güzelce bunu karıştıracağız arkadaşlar. Tabii siz daha fazla yaparsanız bal miktarında ona göre uygulamanız gerekiyor. Şimdi biraz da limonumuzu ilave ediyoruz. Şimdi güzelce karıştıralım. Söylemiş olduğum gibi bu karışımı bir gece dolapta bekletirseniz daha yararını görürsünüz. Ben günlük yapıyordum arkadaşlar. Yani bugün yapıyordum, yarın yiyordum. Bir gün yapıyordum, ertesi gün yiyordum. Şimdi gelelim bu çam filizinin çayına. Şimdi arkadaşlar bir miktar çam filizlerinin üzerine bir bardak da su koydum. Bu sadece tek içimlik bir çay. Dediğim gibi ben taze yapıp yemeyi ve taze yapıp içmeyi çok seviyorum. O yüzden benim için bir bardak yeterli olduğu için bu şekilde yaptım. Ama siz mesela ev halkında 4 kişiyseniz ona göre 4 bardak ona göre de çam filizi koyup kaynatabilirsiniz. Bunu çeşitli şekilde içebilirsiniz. Sade bir şekilde içebilirsiniz. Dilerseniz içerisine limon sıkıp içebilirsiniz. Toz zencefil bir miktar atıp içebilirsiniz. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Ben sade tercih ettim. Siz de dilerseniz sade içebilirsiniz. Yani bu sizin tercihinize kalmıştır. Bal koyup da içenler de var. Hani nasıl istiyorsanız öyle içebilirsiniz. Ben bundan şifa buldum. Rabbim hasta olan herkese şifa versin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.